السلام عليكم ولادي بناتي، أموركم هانية. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي على بركة الله. اليوم غادي نبداو لاسين 3 لاسين 3 من شابيتر 2. قبل ما نبداو لاسين 3 غادي نشوفوا فاش خليناها في لاسين 2. خليناها من العيالات تبادلوا التحيات وبداو يدعيو لبعضياتهم وذاك الشيء. هنا لو ناراتور قال لنا بوندون سو سيريمونيال، فاش قالوا العيالات امين امين سالت القصه في لاسين 2. دابا هنا غادي تبدا لاسين 3 وحنا غادي نشوفوا. غادي لا زبيده قالت لهم الله يدير كلشي، العيالات قالوا امين. فوالا الوغ هنا بدات لا سين 3. Pendant ce cérémonial, je m'étais levé et mis en djellaba. Mes oreilles bourdonnaient un peu. Et je ne sentais nullement plus fatigué que d'habitude. La perspective de rester toute la journée à la maison, loin du فقيه de sa baguette, هذه هو المقصود هنايا. sa baguette يكون aussi. Alors me rendait tout heureux. يعني غير تبعد من الفقيه وتبعد من المصويطه وتكون في الدار بعيد على هذوك المشاكل ديال المسجد، راه تطلب سيدي محمد فرحان. Alors nous étions mercredi, le jour suivant était automatiquement jeudi, qui est jour férié. Et le vendredi, l'école est fermée et n'ouvrait qu'après-midi, après la fête, la salat ديال الجمعة. Voilà. Donc le narrateur dit, j'avais devant moi 2 jours et demi. Voilà. 2 jours et demi à vivre comme un prince. Ma mère m'aida à faire mes ablutions. Mes ablutions هي ديك les ablutions هو توضا وتغسل. احنا تنقولوا faire sa toilette. Voilà. Et ça fera dans le réduit qui servit de cuisine à activer son feu. Alors toute la maison retentissait du bruit de soufflet. Les soufflets هما الروابس. إذن جميع الدار كلها روابزها تيغنيو تيديروا الصوت. من بعد غنشوفوا واحد لاسين كيفاش غادي يكونوا الروابز ديال كل واحد. كان هذاك النهار مشمس، يفوزي ان éclatant soleil. Donc le petit déjeuner et des amis sur la table. C'est quoi? Les œufs frire مقليين à l'huile d'olive، في الزيت ديال الزيتون، وهو عزيز عليه هذاك الشيء. فوالا. Nous nous mîmes à manger. علال c'est-à-dire le mari de Fatma al-Bzioua, jardinier de son état, fit entendre sa voix à l'entrée de la maison. اش قال؟ Y a-t-il personne? Je peux passer? فوالا هادو غادي ندير لكم عليهم واحد الهضره في الاخر. يعني الناس كان فيهم الادب، ما يمكنش راجل يشوف مرات راجل الاخر، خصو يطلب طريق. رحمه قالت ليه il n'y a personne passe. Voilà.
son pas retentit dans l'escalier. Retentit, sonate. Le pas dialogue, dans l'escalier. Voilà. Nous finissions de manger, nous revient à Sidi Mohamed El Lazoubida, nous finissions de manger quand Fatma al-Bzouia entra dans notre chambre. Alors, il tenait une, une assiette de faïence où reposaient deux beignets. إذن روبوزي دو بنا عشين جوج تاع الشفنجات وراه على الجارديني مشى حيت سيدي محمد مرض مشى جاب ليه الشفنج فوالا وكان سيدي محمد كيعجبو داك الشفنج الو لا مير سو لوفا مي اوسي البروتيستا لا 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 فاطمه ما كانش عليك راه عندنا الخير موجود الحمد لله علاش ضايقتي نفسك علاش ما كانش عليك ديري هذيك عاوتاني قالت لها لا ما خصكش ديري ليا هكا انا جايبهم لسيدي محمد عزيز عليه الشفنج وهو مريض فوالا وهذوك تيتسمى هذوك تيتسمى لي فورميل كي اكزيز لا بوليتيس لي فورميل اللي تيوافقوا داك لا بوليتيس ديال حسن الجوار وديال فوالا مع لي زوكازيون Fatma, pourquoi tu t'es dérangé? Je ne peux accepter. Nous avons louange à Dieu, ce qu'on avait besoin. Voilà. De bénir, c'est trop, par Dieu. Je ne peux les accepter. Notre voisine essayait de vaincre et de faire la résistance. Il protestait avec chaleur. Tu ne peux pas me faire un tel affront. Donne-les à Sidi Mohamed. Qu'Allah lui donne la santé. Tu ne peux pas refuser, c'est si peu de choses. Enfin, ma mère accepta et il dit Dieu te comblera de ses bienfaits. Allah le réjouit de ses bienfaits. Et il te fera goûter des nourritures de paradis. يذوقك الله من دوك لي فروي اللي كاينين ولا نوريتير اللي كاينين في الجنه اللي تا ريزيرفيها لي زيلي. Dieu ouvrira à nous tous les portes de ce trésor. Trésor ديال الماكله اللي كاينه في الجنه والله غير. Fatma alla rejoindre son mari et ma mère poussa l'assiette avec les deux beignets et elle lui dit mange-les, toi qui les aimes. Voilà. Sidi Mohamed قال لنا mon estomac ne supporte pas les beignets. ما تستحملش الشفنج هو عزيز عليه الشفنج ولكن الاستوما ديالو في ذاك الصباح ما تيقدرش ياكل الشفنج. جو مي ريغالي هي لا بحال شي واحد دار شي زرده تاع اللحم تيقول لها اجي اودي نزردو هي ديك ريغالي. الوغ ان ابرونتي انتبهوا معايا هنا un apprenti de mon père que tout le monde l'appelait Driss le Tenier. ها هو l'apprenti هذا المعلم ديال Driss le Tenier frappa à la porte d'entrée bien sûr. Il demanda un coup fin pour faire notre marché. Alors Lalla Zoubida lui recommanda à haute voix خاص الجيران يسمعوا. Alors des viandes تكون sans ما فيهاش ميدمه بزاف des fèves vertes bien tendres يعني الفول الخضر يكون bien tendre. وقال لنا لوناراتور la situation de mon père الوضعيه ديال بونا كانت assez prospère
Alors, nous pouvions nous permettre de manger de la viande 3 à 4 fois par semaine. وهاد التكسا تحت في كازا دابا نعطيها لكم تصاوبوها. من هنا بدات nous pouvions nous permettre nous c'est-à-dire la famille دي ناراتور كلها نقدروا ناكلوا اللحم 3 المرات 4 في السيمانه. Voilà. Alors, papa d'origine montagnarde, comme ma mère, ah, après avoir quitté son village situé à 50 km de la grande ville de Éphèse, avait au début, c'est-à-dire ملي جا من الدوار وجا من ديك المدينه الصغيره ديالهم وجا, il avait éprouvé des difficultés à gagner sa vie avec sa jeune épouse. Dans son pays, c'est-à-dire dans son douar, on était payard et paysan. Payard, c'est-à-dire كسابة ou paysan, paysan فلاحة. Pour vivre, il fallait exercer un métier citadin. واحد المهنة تكون متحضرة ديال مدينة فاس، ما يدير الزرابي ولا يدير شي حاجة. Alors, exercer quelque industrie citadine. Alors, voilà. Pour monter, alors pour monter, soit يدير هذاك شي حاجه اندستري كوم دو سميتو تراديسيونيل بحال هذا، او لا يبيع ويشري كوميرس. مي دون لو بيي دو ناراتور في الدوار ديالهم عندهم اللي تيدير البيع والشراء اقتصاد، ينوض يبيع ويشري، هذاك كسول، خاصو يدير مهنه ديال حريفي تقليدي. والاب والسيدي محمد قال لك تيتفكر باه كان باه قال لي كانت فلاش كان صغير، كان في واحد لاتيليي ديال خالو وتعلم تيشيرون. الوغ كيس كي لا في سي عبد السلام ملي جاب ليبوز ديالو جا لمدينة فاس وجا من الدوار، il s'acheta une place في واحد الفندق وانستالا لوا ان كوان et s'installa Tisserand. Alors il faisait honnêtement son travail. Il améliorait de jour en jour sa production. هاد les productions, les articles اللي بدات يصاوب c'est-à-dire جلاب غادي يوليو مشهورين في مدينة فاس. Donc automatiquement le ménage, c'est-à-dire le couple ديال السي عبد السلام هو ومرته وولده se réjouit، بدات ينشط لان الفلوس ولات داخله. هنا قال لي هنا واحد نقطه مهمه بزاف، ميم انا تلاحظت بعض الناس، ما غاديش نقول شكون، ولكن الاكثريه تاع الناس ما تعرفوش بان السي عبد السلام كانوا عنده دو زوفريي تيسحبوا عنده غير دريس لوتينيه. راه هنا هو قال لك مون بير افي افيك لوي ان فيو اوفريي سير لو ميتي. عاد كاين دريس لوتينيه هذاك il faisait les commissions et les canettes. Driss venait 2 fois à 3 à la maison. Le matin, il achète les provisions et au milieu de la journée, il vient chercher le déjeuner parce que c'est Abslam déjeune sur place, l'atelier d'elle. Voilà. Mon père mangea à l'atelier. Il venait seulement le soir après la dernière prière de l'Aïcha. Alors le vendredi faisait exception. علاش؟ باسكو السي عبد السلام تيمشي في الصباح باش يخلص الخدامه ديالو اللي هو لو فيو ودريس لو تينيو، وراه طاحت لهم في الامتحان قال لك كومبيان دوفريي افي سي عبد السلام، كلشي تيقول غير دريس لو تينيو.
مع الاسف راه كاين هاد لو فيو، وانا قلتها لكم وعقلوا عليه، راه دو زوفري عند السي عبد السلام. الوغ دونك لو جور دو فوندردي ماتان السي عبد السلام تيمشي للخدمه ديالو، تيخلص الخدامه وتيصلي وتيرجع تيتغدى في دارو. وفي العشيه ملي تيصلي صلاه العصر تيمشي تيتصنت عند عبد الله ليفيسي على دوك الحجايات اللي تيحاجي، والسي عبد السلام هو اللي تيجيب دوك الحجايات لولدو في الليل يعاودهم ليه. فوالا دونك لو فوندردي il déjeune tous en famille. Voilà. Alors Driss il revint chargé de son panier lourd. Et la Zoubida fait l'inventaire. بدات تتعد معاه واش جاب داكشي اللي قالت ليه هو هذاك هو l'inventaire. Il n'avait rien oublié. La viande avait bon aspect et le verre, le fève, il faisait saliver. ساليفي زعما تطيح الريوق، داك الفول الخضر وداك الشيء تيسيل الريوق ديالهم. فوالا. Le coffin contenait en outre de l'ail, le persil et quantité de papier, de paquets des épices. Les épices هما العطريه، شويه من الكمون شويه من فوالا. دونك كلشي جابو دريس تاني وما تنسى حتى حاجه. Alors, le narrateur, écoutez, nous avions de l'huile, de charbon et de la farine tout, pour tout le mois. إذا هو ما تيشروش الزيت وداك الشيء والسكر وديال لا فارين تو، تيشرو غير من الخضره داك الشيء اللي خاصهم. ولقيت الزبيدة parler de l'orgueil des envieux, il pensait sûrement à ses richesses. Alors les voisins moins fortunés nous jalousaient، تيغيروا منا وتيحسدونا وما تعرفوا علينا والو. il n'ignorait aucun détail de notre vie. au contraire الزبيدة تتعرف عليهم الشدة على العيالات كلهم. Alors ma mère de son côté connaissait les difficultés de tout le monde, l'état de finance de chaque ménage, les dépenses et tout. Voilà, كل شيء هادشي تتعرفوا لاله زبيده. Alors les fèves furent versées dans un panier. Alors dans un panier, et la Zoubida demande à Sidi Mohamed de venir l'aider pour les écosser. Ouais, Sidi Mohamed il acquis ça, mais tout de suite il va d'écouter et il va risquer un œil sur Bziouia. Il la trouve en train de faire un couscous, et à ce moment-là, le Zoubida, il lui donnait un غادي. un غادي شنو غادي؟ هو فجلة. علاش؟ لأن il l'aimait. Alors, il me tendait avec un large sourire un radis, hein, et il a planté ses dents. عضها ولكن جاته حارة. Donc il a planté ses dents dans cette chair rose، لأن الفجل تيكون غوز، ولكن جاته حارة وطلع للسطح ورماها. فوالا. وعينيه سالوا بالدموع، ما قال والو، مشى باللور وغرامبا لي مارش ومشى لا تيراس et jeté par-dessus
لو بورادي. فوالا حتى لحد هنا غادي نحبسو. سميتو باش نديرو لاسين 4 اللي بقات لينا ان شاء الله. اذا هذا هو لاسين